Bienvenue sur NJASMR. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous emmène dans l'univers des contes d'Henderson. Oubliez les chansons joyeuses, le crabe chef d'orchestre et le mariage de contes de fées. En 1837, lorsqu'Hans Christian Andersen écrit La petite sirène, il ne cherche pas à amuser les enfants. Il écrit une œuvre de transition, presque autobiographique, sur la douleur du rejet, l'amour non partagé et la quête obsessionnelle de l'immortalité. Installez-vous confortablement, car aujourd'hui, nous plongeons dans la version brute, poétique et profondément mélancolique de ce chef-d'œuvre. Au point le plus profond de l'océan se dresse le château du roi de la mer. Veuf depuis des années, c'est sa vieille mère, une reine douée d'une grande sagesse, mais très fière de son sang royal, qui élève ses 6 petites filles. Parmi ces princesses sirènes, la plus jeune est différente. Elle est calme, pensive et passe ses journées à s'occuper de son petit jardin sous-marin, alors que ses sœurs décorent leurs parcelles avec des débris de navires naufragés. Elle n'y plante que des fleurs rouges comme le soleil et y installe une seule statue, le buste en marbre blanc d'un jeune homme trouvé dans une épave. La vieille reine leur raconte souvent des histoires sur le monde d'en haut, un monde étrange où les fleurs ont du parfum et où les arbres des forêts sont verts. Mais la règle est stricte. Elles ne pourront monter voir ce monde qu'à leur 15e anniversaire, l'une après l'autre. Chaque année, la petite sirène voit ainsi ses sœurs aînées revenir avec des récits merveilleux de villes illuminées, de couchers de soleil et de cris d'oiseaux. L'attente devient pour elle une véritable torture. Le jour de ses 15 ans sonne enfin. Sa grand-mère la part de 8 grandes huîtres
soleil vient de se coucher. À quelques mètres d'elle se trouve un grand navire à 3 mâts. À travers les fenêtres de la cabine, elle aperçoit des hommes en habits de fête et parmi eux un jeune prince aux grands yeux noirs d'une beauté saisissante. C'est son anniversaire. La petite sirène reste là, immobile, portée par les vagues, fascinée par ce reflet vivant de sa statue de marbre. Vers minuit, la mer commence à gronder. Le vent se lève, les vagues s'élèvent comme de grandes montagnes noires. Le navire craque sous la violence des éléments. Le mât se brise en deux, la coque se fend et l'eau s'engouffre. Au milieu des cris de terreur, le navire sombre. Dans un premier temps, la petite sirène se réjouit. Le prince descend dans son royaume. Mais
une âme qui vit éternellement, même après que leur corps est retourné à la poussière. Elle monte à travers l'air jusqu'aux étoiles. La petite sirène soupire. Je donnerais mes 300 ans de vie pour être humaine, ne fût-ce qu'un seul jour, et avoir part au monde céleste. La grand-mère lui explique qu'il n'y a qu'un seul moyen, presque impossible. Il faudrait qu'un homme l'aime d'un amour si fort qu'elle devienne plus importante pour lui que son père et sa mère. Alors, une partie de son âme s'écoulerait en elle. Mais cela n'arrivera jamais, car pour les humains, une queue de poisson est une chose horrible. Désespérée, la petite sirène prend une décision terrible. Elle se rend dans la partie la plus sombre de l'océan, là où l'eau bouillonne de boue chaude, le territoire de la sorcière de la mer. Pour arriver jusqu'à elle, la sirène doit traverser une forêt de monstres, mi-plantes, mi-animaux, qui attrapent tout ce qui se passe entre leurs tentacules. La sorcière l'attend. Elle sait déjà ce que veut la princesse. C'est une folie, lui dit-elle, mais je vais t'aider, car cela te portera malheur. La sorcière prépare un breuvage. Le prix à payer est terrifiant de sadisme. D'abord, la transformation physique. Je vais te couper la queue et te faire 2 jambes. Mais sache que chaque pas que tu feras sera comme si tu marchais sur des aiguilles pointues et des couteaux tranchants qui vont couler ton sang. La sirène accepte. Ensuite, le prix de la potion. Tu as la plus belle voix du monde. Tu penses charmer le prince avec elle. Tu te trompes. Tu dois me donner ta voix. Je vais te couper la langue. La sirène accepte encore. Enfin, la clause finale. Si le prince épouse une autre femme, ton cœur se brisera le lendemain matin au lever du soleil, et tu ne seras plus qu'écume sur la mer. La sorcière coupe la langue de la petite sirène. Le pacte est scellé dans le sang. La sirène n'a plus de voix. Elle ne peut plus ni parler, ni chanter, ni raconter sa vérité. La petite sirène nage jusqu'à la plage du palais du prince. Elle boit le liquide brûlant. La douleur est si fulgurante qu'elle a l'impression qu'un sabre à 2 tranchants traverse son corps. Elle s'évanouit dans son propre sang
se réveille, le prince est devant elle. Ses yeux noirs fixent cette mystérieuse jeune fille muette. Elle le regarde avec ses grands yeux bleus, pleins de tristesse. Le prince la prend par la main et l'emmène au palais. À chaque pas qu'elle fait, comme la sorcière l'avait prédit, elle ressent une agonie indicible, comme si elle marchait sur des lames de rasoir. Mais elle avance avec légèreté, souriante. Elle devient la favorite du prince. Il l'habille de soie et de mousseline. Quand les esclaves du palais chantent pour le roi et la reine, la petite sirène est triste, car elle sait qu'elle chantait mieux qu'elle. Le prince lui demande alors de danser, et elle danse. Elle danse avec une grâce que personne n'a jamais vue, volant presque sur le sol alors que ses pieds saignent intérieurement à chaque appui. Le prince est conquis, mais il l'aime comme on aime une enfant ou un animal de compagnie. Il la laisse dormir sur un coussin de velours devant sa porte, mais il ne l'envisage pas comme une épouse. Le couperet tombe. Le roi décide de marier son fils à la princesse du royaume voisin. Le prince confie à la sirène qu'il n'en a pas envie, car il n'aime que la jeune fille du couvent qui l'a sauvée. Mais lorsqu'il rencontre la princesse voisine, c'est le choc. Il s'agit précisément de la jeune fille du couvent qui avait été envoyée là-bas pour parfaire son éducation. Le prince exclame: « C'est toi, toi qui m'as sauvé la vie sur la plage. » Il tombe dans ses bras. La petite sirène assiste à la scène, le cœur broyé. C'est elle qui l'a sorti de l'eau. C'est elle qui l'a soigné. Mais elle est condamnée au silence. Le mariage est célébré à bord d'un navire royal. La nuit de noces arrive. Pendant que le prince et sa nouvelle épouse dorment dans leur tente royale, la petite sirène s'appuie contre le bastingage, attendant les premières lueurs de l'aube qui doivent signer son arrêt de mort. Soudain, au milieu des vagues sombres, elle voit ses sœurs émerger. Mais elles sont changées. Leurs longs cheveux magnifiques ont disparu. Nous avons donné nos cheveux à la sorcière, lui crie-t-elle, pour qu'elle nous donne ce poignard. Tiens, prends-le. Avant que le soleil ne se lève, tu dois le planter dans le cœur du prince. Quand son sang chaud coulera sur tes pieds,
tes 300 ans avec nous. Fais vite. La petite sirène prend le couteau rétractable d'un pas tremblant et écarte les rideaux de la tente. Le prince dort, la tête posée sur l'épaule de sa femme. Elle regarde la lame, regarde le prince, se penche et baise son front précieux. Elle ne peut pas le faire. Son amour pour lui est plus fort que son désir de vivre. Elle ressort sur le pont, jette le poignard magique dans les vagues. L'eau devient rouge là où l'arme s'enfonce. Jette un dernier regard vers le monde qu'elle quitte et se précipite dans la mer. Aussitôt, elle sent son corps se dissoudre, se liquéfier en milliers de bulles d'écume blanche. Le soleil se lève, chaud et bienveillant, sur l'écume. Mais la petite sirène ne ressent pas le néant. Elle s'élève dans les airs, portée par une brise tiède. Autour d'elle, des centaines d'êtres translucides chantent avec une mélodie sans voix, plus belle que toutes les musiques de la terre. Où suis-je ? Demande-t-elle, et sa voix est revenue, libre et spirituelle. Chez les filles de l'air, répondent les créatures. Comme les sirènes, nous n'avons pas d'âme immortelle à notre naissance, mais par nos bonnes actions, nous pouvons en créer une. Toi, petite sirène, tu as souffert, tu as aimé sans condition, et tu as préféré le sacrifice au meurtre. Par tes nobles actions, tu t'es élevé jusqu'à nous. Ensemble, pendant 300 ans, nous volerons à travers le monde pour apporter la fraîcheur aux pays chauds et la guérison aux malades. Et après ces 300 ans, nous obtiendrons, nous aussi, une âme immortelle pour entrer dans le royaume de Dieu. En regardant vers le bas, elle voit le prince et sa femme chercher partout la petite sirène sur le navire, regardant tristement l'écume jouer avec le bateau. La petite sirène leur envoie un dernier baiser. Invisible, sourit aux anges et s'envole vers le soleil. Voilà la terrible fin imaginée par Andersen. Une fin qui n'est ni totalement tragique, ni un happy end hollywoodien. C'est l'histoire d'une émancipation. La sirène ne trouve pas le bonheur à travers le mariage avec un homme, mais à travers l'acquisition de sa propre âme et de sa propre liberté par la force de sa bonté.
choses différemment. Et c'est vrai que la version d'Anderson est au final beaucoup plus jolie pour ma part. N'hésitez pas à liker si vous avez aimé cette vidéo. Abonnez-vous